Tni beranda ya isinya perang mulu. Kalau mau perang mah bayar utang dulu lah. Utang belum dibayar, pakai gaya-gayaan mau perang. Goblok. Mau gini nih, bener kata orang. Yang ditagih lebih galak sama yang nagih. Parah dah, goblok. Pusing kalau gua. Dah bang. Ya, ini bocah udah tahu belum yang mau diserang ya? Bang, Kenapa sih? Ini gimana kita mau diserang ini? Ini barusan gue lihat. Emang bener mau diserang? Bang, ini gimana belum ada persiapan lagi buat perang? Iya nih, utang belum dibayar, pertahanan belum siapin, pakai gaya-gayaan mau perang. Masih lu, jadi utang-utang. Ini lihat apa-apaan, goblok? Tolong nih bocah ini lama nih. Kok lu ngegas? Itu lihat utang apaan, kok jadi utang-utang? Lihat apa? Kafe. Eta bocah ngomongin apa sih? Berisik banget. Apa sih ini base cuaca gue mau diserang apa sih? Dasar bocah gila game. Dasar bocah gila game. Gua kira mau serang apaan? Ini serang base cuaca ngaco. Bon, main yang bener, Bon. Mati ini, Bon. Ah, goblok lu, Bon. Red. Nih, gue nitip rambutan ya, gue pengen cing. Udah taruh situ dah. Ted, lu ngeliat bagol? Ada orang belakang ini cing. Wah, apaan nih? Wih, rambutan nih. Gua kerjain lu, Kuntet. Mampus, gua kerjain lu. Main game mulu sih. Yaudah, Ted. Gua ke belakang dulu ya. Ya sono gitu dah. Mantap, makan rambutan enak nih, banyak nih. Mau manis banget lagi. Mantap. Wih, enak banget itu lo rambutan. Kagak bagi-bagi lu ini. Ini makan Kita bagi nih. apa? Manis, manis. Mau lagi deh. Enak ini. Manis. Gua minta ya. Ambil, ambil. Ambil, ambil. Udah ya. Gua pulang dulu. Udah pulang nggak? Lah, sialan nih si Kuntet. Rambutan gue bisa berubah jadi batu begini. Sialan, sialan. Lu liat Kuntet gak? Di belakang tadi apa tadi baru kelar main game dah. Itu lu rambutan dari mana? Dari Parmo gua tadi dikasih sama dia banyak banget ya. Wah, ini nih bocahnya nih. Tet, rambutan gua lu kemarin. Lu liat deh. Lah dia makan rambutan oh. Nah, gua dari Parmo gua. Nah dia kali no yang anuin. Wah, Parmo no banyak banget. Nah, ini dia orangnya nih. Apa? Nah, ini kan gua rambutan dari dia. Makanya kalau dapet amanah jangan main game mulu. Emang lu juga, Tet. Dikasih mana bukan dijaga baik-baik. Wow, parah.